Is togra taighde é Abair atá lonnaithe i Choláiste na Tríonóide. Déanann sé forbairt ar theicneolaíochtaí intleachta shaorga do chanúintí Gaeilge, mar aon le háiseanna do phobal na Gaeilge, don oideachas agus don rochtain díobh siúd atá faoi mhíchumas. Labhair The Journal le Liam Lonergan, taighdeoir le Abair, faoin aidhm an tionscnamh. Tá an togra seo ar an bhfód le breis is 20 bliain. I dtosach bhí muid ag ag déanamh forbartha ar na na ríomhghlóir ná na na ríomhghlórthaí, glórthaí sintéiseacha, agus chuir muid an-bhéim anseo ar an éagsúlacht canúna. So i dtosach thosaíomar amach le glór Uladh ach i ndiaidh sin chlúdaigh muid na mórchanúintí eile agus anois táimid ag tabhairt faoi na mionchanúintí so tá glór na nDéise againn agus glór Mhaigh Eo. So sin iad na glórthaí sintéiseacha. Ach le breis is cúig ná sé bliana anois táimid ag obair ar an aithint cainte. So sin an fhadhb eile. So ní text to speech nuair a chuireann tú téacs isteach ann agus a labhraíonn an ríomhaire an téacs amach duit. Ach anois táimid ag obair ar an speech to text. So sin é nuair a labhraíonn tú isteach sa ghuthán nó sa mhicreafón agus is féidir leis an ríomhaire an chaint sin a thuiscint agus a thras-scríobh. Bíonn ort léar mór taifeadtaí a bheith agat agus iad a bheith tras-scríofa. So tá an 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 fhuaim, an chaint agus an téacs agat agus don don teicneolaíocht seo, don aithint cainte, tá sé an-tábhachtach go mbeadh samplaí den uile chainteoir agat. Tá dul chun cinn déanta againne ag Abair agus ag dreamanna éagsúla an Ghaeilge b'fhéidir a chur chun cinn nó a thabhairt chuig an ré digiteach. Ach is dóigh liom tá tá an baol ann i gcónaí go mbeimid díreach ag brath ar na comhlachtaí móra agus go mbeidh iadsan in ann na seirbhísí agus na rudaí seo a chur ar fáil don Ghaeilge. Agus an rud atá feicthe againne ná an an rud is luachmhaire ná nuair atá pobal labhartha na teanga féin ag iarraidh na trealamh seo a chur ar bun. Tá eolas againne anseo ar an teangeolas, ar an dteanga féin, ar an éagsúlacht atá ann sa teanga idir na canúintí agus do do na mórchomhlachtaí b'fhéidir go mbreathnóidís air sin mar mar rud éigin atá lochtach faoin teanga ach tuigimid féin go mbaineann sé sin le saibhreas na teanga agus táimid ag iarraidh an éagsúlacht sin a chur chun cinn.